Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára ekkán taajjub mamala, onorár muúntu. Sódo di gele video first to end foijjonto beca beci malumat ekkán hásil gorí fariban. Rohingya koume, Rohingya zatiye ki loi borai gorer hoódde jinis cán óiye buzí fariban, hás gorí gore. Hoçé ki asé hoódde jinis cán ore tuwai loi fariban. Hétolla buli añára uggwá, añárar sóro bái, zibá ene ki bole, ki ki goré hoódde jinis cán añára íbar muúntu fúni saiyum, tóile onorá buzí fariban. Añára fari dóri gele, tuáñr nam gán zanibolla kucíc gorí, tuñí Borma hon zagat asíla, ar ehón hon zagat asó. Inore añára tuáñr hoiba buli acá gorí. Añár nam óilde Anisul Mustafa. Añí Bormar ঠিকানা óilde Mondu Ridar. Añí eçé táki de camp Alaro Damtoli, Borma. Ó, beca beci cúkuriya. Toi tuñí ere kemfot mazé oinno oinno fuain ókkol, yá toba añárar dóilla manúic ókkole dóilla dóilla ham ókkol goré. Tuñí ki goró? Añí de Rohingya hotá hoóri ar fuaindóre forai de. Hotá hoóri de. Tuñí Rohingya fonnare foijjó, yar fore asé Rohingya fonnare foró. Tuñí Rohingya fonna foró de, tottún hodún fuain ókkol asé, ar fuain ziín foró, ín ki modorasat foró náki maktobot foró? Añí fonna forai de, fuain 40 zon lói asé, 40 zonottú 50 zon lói asé, asé de. Añí fonna forai de Nurani de modorasat. Yáni Nurani hoódde digire bec, becók manúic ókkole buzí fare, to beci añára bála gorí buzí fare, motlob ziín niki asé, e ín mazé añár báiye fonna forar tokriban 40 zon foijjonto student ókkol ibattún asé, yáni hoitó asé. Hé hísabe ettór uggwá sóro bosór ar hom boyos wala manúice koumor hédmot gorer, zatir hédmot gorer, ki loi gorer, hoódde digire zatir fonna loi, ziyán loi niki forok gora za, bála edde ar hóraf, háram edde hálal, ei jinis ínore añárar uggwá sóro báiye cíkar, ar añárar báiye loi dua goríba. Tuáñí tuáñttún Rohingya añárar modorasa yíanot mazé entán loidde héçe student inor yáni fuain ókkol inor ustad loi asé ehón mulakat goijjum. Ar ustadottún kessú jinis ókkolore, hál haliyot ókkolore onorár muúntu tuli dóribolla kucíc goijjum. Añára fari dóri gele, zibá niki ustad asé, híbar forisoy gán ore onorár muúntu deháibolla kucíc gorí. Fari dóri gele, onor nam gán ore hoibolla añára arzu gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Nur Mustafa. Toi añí táki de kemp 15 Jamtoli A blokot. Fonna fori de kemp 15 Jamtoli E blok EC sat. Al Jamia Islamia Maruful Ulum, Maruful Ulum mazé. Toi Maruful Ulum mazé 600, 700 foijjonto fuain asé de dun. Aijja añára 100ttú beci beci fuaindottún, mane Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttu, Rohingya National Education Boardor torfóttu añára kaidar kitab zibá asé íba céc gorí óre, aijja añára 100ttú beci beci fuaindottún forikká loibolla buli añára Koumi Fonnar Boardor torfóttu aiccé, añára Beca beci cúkuriya. Tóile 100 foijjonto fuain ókkol ín beggín loi ki one foraiyó de, náki aró ustad ókkol asé? Ar one foraile de onor zibá niki kelas asé, kelas íbar mazé onottún hodún aní fuain ókkol aiccé, yían ore yó zani fariba. Toi aijja 100ttú fuain beci asé de, sairgwá ustador fuain de. Añáttun añár kelas zibá zibá mazé 50 zon uore fuain aiccé, kintu basi basi 27 zon foijjonto fuain forikkár mazé aijja házir óiye. Aijja asé emtihanot mazé 27 zon foijjonto fuain asé házir óiye. Ar bad baki zin niki fuain ókkol asé, ere kessú uggwá kelasor mazé kessú fuain beci zana de táke, kessú fuain hom zana de táke, dehá dala bidore. Basa basa zin niki fuain asé, fuain hínore emtihanor hól mazé aniyóre emtihanore. Añí zodi zani dóri fari, zodi gele onottún arekká jinis ore iyottún zanibolla kucíc gorí. Rohingya koumottún, Rohingya fonna hoóde íba keéngorí foron sa ar keéngorí zanon sa. Zani dóri gele Rohingya fonna añárattú ki ki faida óibo? No zani dóri gele ki ki guna óibo? Yíanore añára hoibolla buli arzu gorí. Ei maca óttu sual gora giyé, Rohingya fonna íba añárattú hoddúr foijjonto zorurot? Hoddúr foijjonto zorurot? Tóile zendilla niki macottú faní zorurot, añárattú yáttu aró bolke beci zorurot Rohingya mother language íba, zibá niki madori zuban ói asé. Kiyólla fonna zibá asé íba añárattú endilla zorurot. Kiyólla buli hoilé añára hono ekkán jinis zodi ke oinno zatore buzáite sai de dekíle, mastor ókkole añí Inglis zani zani bóliyo nizor ki hoito saidde hotágan cúru óite céc foijjonto buzái no faribá, añár zuban no diya no buli. Añára zodi ke nizor zuban zodi ke añára fori zodi ke fori kucíc gorí dóile añára arekkó maincóre arekkó zator hono ekkán jinis Buzáite saidde óile cúru óite ahér foijjonto buzái fari. Kiyólla añár honna de tolla, añár zuban de tolla. Te añára oinno zuban hono foriyóre añára cúndor hotáre buzái no fari. Ei hísabe añí murubbi ókkol, añára Ruáingga Koumi Honnar bordor zedún niki membar ókkol asé, murubbi ókkol asé, yá ki onora mehénnot goré, samne yián dilla, ahéri dom foijjonto mehénnot gorí, koumor fottí gór gór, gura, gura masum óite loiyóre maa boin beggún keén niki añárar zubanor mazé endilla fadail asé, endilla mutawa hádis asé, ziín niki zorurot kitab ókkol asé, endilla fottí uggwá fordor gór mane añárar zubanot foóñsibálla buli onora mehénnot gorí, kucíc gorí, añára yián Beca beci cúkuriya. Kissú dami hotá ókkol asé, añárar muúntu fec óiye. Añára zodi fari de óite gele, añárar muúntu zindigir mazé iínor zodi apply gorí de óite gele, añára faida táibo buli asé, acá gorá. Assalamu alaikum.